Merhaba Şile, merhaba İstanbul. Nasılsınız, iyi misiniz? ...300 gündür İstanbul'un, Türkiye'nin meydanlarında adaletsizliğe karşı, hukuksuzluğa karşı büyük bir direniş gerçekleştiriyorsunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bugün burada bizi sizlerle bir araya getiren Şile İlçe Başkanımıza, Aras Başkanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Ve 2 hafta önce Şile Belediye Başkanımız Özgür Kabadayı'yı haksız, hukuksuz bir biçimde tutukladılar. Ve sonra yapılan meclis seçiminde 31 Mart'ta Şile halkı bir karar vermişti. Bir Cumhuriyet Halk Partili'yi belediye başkanı seçmişti. Özgür Kabadayı'yı tutukladıktan sonra yapılan meclis seçimine, başkan vekilliği seçimine il başkanıyla, yöneticileriyle tam kadro olarak geldiler. Şile halkının iradesine çökmeye çalıştılar. Ama Şile'nin meclis üyeleri buna izin vermedi. Şile halkının iradesine sahip çıkan 8 meclis üyesi arkadaşımıza yürekten teşekkür ediyorum. Şimdi sizlere Türkiye'nin umudu, Cumhurbaşkanı adayımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun mesajını okuyorum. Diyor ki başkanımız, merhaba Şile'nin güzel insanları, köylüsü, çiftçisi, balıkçısı, esnafı, hepinizi sevgiyle, hasretle selamlıyorum diyor Ekrem Başkanımız. Aramızda duvarlar, demir parmaklıklar olsa da sizinle meydanlarda buluşabilmek bana umut veriyor. Yarına, geleceğin güzel Türkiye'sine olan inancım daha da perçinleniyor. Sizler adaletsizliğe uğramış, hakları elinden alınmış, herkese umut oluyorsunuz. Sağ olun, var olun. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum diyor Ekrem Başkanımız. Ve diyor ki kıymetli başkanımız, milletin iradesini hiçe sayanlar, güdümlü yargının arkasına saklanarak koltuklarını korumaya çalışanlar 2 hafta önce de Şilelilerin iradesini gasp etmeye çalıştılar. Özgür Kabadayı başkanımızın özgürlüğünü elinden alanların dertleri hukuk değil. Dertleri hukuk olsaydı Özgür Kabadayı başkanımızın kendinden önceki döneme ait tam 30 usulsüz dosyayı ortaya çıkarttığı 30 usulsüz dosyanın peşine düşerlerdi. Onların derdi millet değil. Dertleri millet olsa milletin seçtiği yöneticileri sudan sebeplerle tutuklamazlardı. Bizlerin tutuksuz yargılanmasına tahammül edemeyenlerin hukuka tahammülü yok. Milletin iradesine tahammülü yok. Onların derdi Şile'yi tam 20 yıl sonra kaybetmiş olmaları. Onların derdi belediyelerden sonra hükümeti de kaybedecek olmaları. Hükümetler gelir gider. Hükümetler gelir gider. Demokrasinin gereği budur. Millet ne derse o olur.
Cumhuriyet budur. Cumhuriyeti ve demokrasiyi içine sindiremeyenleri, milletin iradesini kabullenemeyenleri milletimiz de kabullenmez. Şile'de de kabullenmez, Şırnak'ta da kabullenmez. Sevgili Şileliler, 2019'dan bu yana Şile'de yaptığımız muazzam yatırımları, getirdiğimiz hizmetleri sizler çok iyi biliyorsunuz. Şile'nin köylerine, Şile'nin yollarına, altyapısına, içme suyuna, çiftçisine hizmetlerimiz saymakla bitmez. Şile'yi ihmal edenlere inat, Şile'nin çözülemez denen sorunlarını 6 yılda biz çözdük. Yuvamız İstanbul kreşlerimizi çocuklarımızın, ailelerimizin hizmetine sunduk. Tarıma ve üreticiye destek olduk. Balıkçılara destek olduk. Bölgesel İstihdam Ofisi Şile şubemizi açtık. Şile'de ihtiyacı olan ailelerimize destek olduk. Gençlerimize burs sağladık. Hiç kimseyi ama hiç kimseyi Şile'de arkada bırakmadık. Şile'ye 2024'ten sonra hangi gözle baktıysak öncesinde de aynı gözle baktık. Şile Belediyesi'nin hangi partiden olduğunu aklımıza bile getirmeden tam bir eşitlik ve adalet duygusuyla hareket ettik. Toz zerresi kadar ayrımcılık yapmadık, partizanlık hiç yapmadık. İktidara geldiğimizde partizanlığa, ayrımcılığa asla geçit vermeyeceğiz. Tekrar ediyorum, Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidara geldiğimizde ayrımcılığa, partizanlığa asla geçit vermeyeceğiz. Her yerde, herkes için adaleti sağlayacağız. Yalnız mahkeme koridorlarında değil, gelirde adaleti sağlayacağız. Vergide adaleti sağlayacağız. Okula aç gidip gelen, eşit kalitede eğitim imkanına kavuşmayan çocuklar için adaleti sağlayacağız. Parası yetmediği için kaliteli sağlık hizmetine ulaşamayanlar için adaleti sağlayacağız. Geleceğe ilişkin umutları tükenen, yaşama sevinçlerini kaybetmekte olan gençler için adaleti sağlayacağız. Hiç kimse mülakat mağduru olmasın. Herkes hak ettiği işe hakkıyla girebilsin, huzurla çalışabilsin diye adaleti sağlayacağız. Kamu kaynaklarından adil biçimde yararlanamayan tüm üreticiler için, girişimciler için adaleti sağlayacağız. Gelişmiş ülkelerdeki çalışma koşullarına ve haklara sahip olmayan tüm çalışanlar, emekçiler için adaleti sağlayacağız. Başka ülkelerin emeklilerinin gelir ve yaşam koşullarına gıptayla bakan emeklilerimiz için de adaleti sağlayacağız. Cinsiyeti, kökeni, inancı, yaşam tarzı nedeniyle ayrımcılığa maruz kalan, haksızlığa uğradığını hisseden herkes için adaleti sağlayacağız. Bizim derdimiz adalet temeli üstünde yükselen, vatandaş karşısında haddini bilen bir devlet inşa etmek. Bizim derdimiz istisnasız herkesin hak ve hürriyetlerinin güvencesi haline gelmek. Ekonomimiz, teknolojimiz, sanayimiz ancak böyle gelişir. Devletimiz, ülkemiz ancak böyle güçlenir. Herkes için, her yerde adaletin ve hürriyetin hakim olduğu bir ülkenin özgüvenli, birbirine yürekten bağlı vatandaşlarına hiçbir güç diz çöktüremez. Bizim güçlü devletten, zengin milletten, özgür yurttaşlardan, büyük Türkiye'den anladığımız budur. Hükümet programımızı, iktidar projelerimizi
tek tek açıkladıkça göreceksiniz ki biz ruhunda adalet ve hürriyet olan bir büyük demokrasi devrimini yapmaya geliyoruz. Bu zulüm bitecek, bu karanlık dağılacak. Biz hep ayakta kalacağız, hep bir arada olacağız, hep omuz omuza olacağız ve her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Ekrem İmamoğlu, Silivri Zindanı. Değerli Şileliler, kıymetli İstanbullular, buradan Silivri'den bizi izleyen Ekrem İmamoğlu Başkanımıza hep birlikte bir selam gönderelim mi? Şile'nin seçilmiş belediye başkanı Özgür Kabadayı'ya ve bütün siyasi tutuklulara hep birlikte bir selam gönderelim mi? Haftalardır ülkemizin dört bir yanında orman yangınlarında büyük mücadele veren emekçiler var, yurttaşlarımız var. Orman yangınlarında büyük emek veren emekçilere hep birlikte bir selam gönderelim mi? Bildiğiniz gibi vatanımız yangınlar içerisinde. Haftalardır orman yangınlarında ciğerimiz yanıyor. Ancak Türkiye'nin ikinci partisi, Türkiye'nin azınlık iktidarı orman yangınlarını ne yazık ki izlemekle yetiniyor. Ne yaptılar biliyor musunuz? Ormanlarımızı koruyamayanlar, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel her defasında ifade ediyor. Ormanlarımızı koruyamayanlar 19 Mart darbesini yapmak için tam Türkiye'nin 160 milyar dolarını yaktılar. O 160 milyar dolarla 3000 adet yangın söndürme uçağı alınabilirdi. Ancak 160 milyar doları bir darbe için yaktılar. Değerli İstanbullular, ülkemizdeki tek yangın orman yangınları değil. Ülkemizde bir adalet yangını var. Ülkemizde bir yoksulluk yangını var. Evlerde, mutfaklarda yangın var. Barınma krizi yaşıyoruz. Barınmada yangın var. Eğitim sisteminde yangın var. Sağlık sisteminde yangın var. Ve en acı olanı da adaletin yanında vicdan yangını var. Suçlular dışarıda elini kolunu sallayarak geziyor. Bu ülkenin seçilmiş belediye başkanları, siyasetçiler ne yazık ki suçsuz bir biçimde içerideler. Çocukları, kadınları, emekçileri, emeklileri, hepimizi boğan türlü yangınlarla mücadele ediyoruz. Bu azınlık iktidarın bizi boğmasına itiraz edenler bugün burada. LGS'de hakkı yenen öğrenciler ve aileleri burada mı? Her gün bir kadın cinayeti işleniyor. Hayatın her alanında eşitlik arayan kadınlar burada. Şile'de toprağa emek veren, alın teri plansız tarım politikalarıyla heba edilen çiftçilerimiz burada mı? Balıkçılarımız burada. Ülkemizde açlık sınırı 26 bin lira, 16 bin liraya yaşamak zorunda olan emekliler burada mı? Yoksulluk sınırı ülkemizde 89 bin lira, 22 bin liraya yaşamak zorunda olan işçiler, emekçiler burada mı? İstanbul'da ortalama bir ev kirası 30 bin lira, 45 bin lirayla yaşamak zorunda olan genç öğretmenler, atanamayan öğretmenler burada mı? Buradayız, Şile Meydanı'ndayız ve hep birlikte güzel ülkemize sesleniyoruz. Biz buradayız, meydanlardayız. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Her gecenin gündüzü, her zulümün bir sonu vardır.
halkın iradesinin karşısında hiçbir zulüm duramaz. Genel Başkanımız Özgür Özel öncülüğünde Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'yla hep birlikte kazanacağız. Biz kazanacağız. Halk kazanacak. Hak kazanacak. Bu inançla diyorum ki yaşasın halkın iradesi, yaşasın tam bağımsız Türkiye, yaşasın demokratik Türkiye. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyoruz İstanbul İl Başkanımız Sayın Özgür Çelik. Şile'nin güzel insanları, şimdi sizleri selamlamak üzere Şile Belediye Başkanımız Sayın Özgür Kabadayı'nın kıymetli eşi Gülay Kabadayı ve kızı Defne Kabadayı'yı buraya davet ediyorum. Şile Belediye Başkanımız Özgür Kabadayı'nın kıymetli eşi Gülay Kabadayı ve kızı Defne Kabadayı sizleri selamlıyor. Sizleri selamlamak üzere. Sizler onu çok yakından tanıyorsunuz, ablanız, kız kardeşiniz. Cumhurbaşkanı adayımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kıymetli eşi Dilek Kaya İmamoğlu'nu anons ediyorum. Ekrem Başkanımızın kıymetli eşi Dilek Kaya İmamoğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Sizleri selamlamak üzere Ekrem Başkanımızın emaneti İstanbul'umuza gözü gibi bakan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Nuri Aslan'ı anons ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz Nuri Aslan sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Şile'nin güzel insanları, ben sizleri daha fazla bekletmeden şimdi buraya huzurlarınıza milletin iradesini bir avuç insana teslim etmeyen, özgür ve güzel bir Türkiye için milyonlarla birlikte meydanlarda mücadele eden Türkiye'nin kararlı ve cesur lideri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel'i davet ediyorum. Türkiye İttifakı'nın mimarı Genel Başkanımız Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Karanlığa meydan okuyan, taş evlerinde tarihi, Şile bezinde sabrı büyüten, rüzgarı sert, insanı mert, Şile'nin güzel insanları. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dediler ki Saraçhane tamam da sonra ne olacak? Köprüyü geçtik, Maltepe'de milyonlar olduk. Rekor kırıldı. Buradan sonra ne olacak? Dedik ki Anadolu'ya geçtik artık. Her hafta sonu Anadolu'da bir büyük miting. Her hafta içi darbenin olduğu çarşamba günü Saraçhane'de direndiğimiz 20.30'larda bu kez İstanbul'da bir başka meydanda, bir başka ilçede olacağız. Dediler ki bunun yazı var, öğrenciler gidecek, herkes memleketine gidecek. Nasıl olacak? Dedik ki ya olacak
ya olacak. Geçen hafta Şile'ye gideceğiz deyince ya Şile'de miting mi olur? Şile'de nereden bulacaksın o kadar insanı? Şile zaten ne kadar ki dediler. Dedik ki miting olmaz. Çünkü biz Şile'ye miting yapmaya değil, eylem yapmaya gidiyoruz. İşte Şile, gözün aldığından fazlası burada. Daha kalabalık olabilir miydik? Vallahi olamazdık. Olması gereken kim varsa bu akşam Atatürk Meydanı'nda. Bir avuç darbeci 19 Mart'tan beri milletin iradesine göz dikti. İstanbul'un iradesine, Şile'nin iradesine, geçtiğimiz seçimde seçtiklerimize, gelecek seçimde seçeceklerimize karışmaya çalışıyorlar. İşte biz burada o 3 savcı, 3 hakim ve bir cuntadan ibaret bir avuç muhterise karşı haklılığımızla, ahlakımızla, ahlaki üstünlüğü elde tutarak, psikolojik üstünlüğü elde tutarak ve bunu bu meydanların çoğunluk enerjisiyle arkasında durarak seçtiklerimizin yanındayız, irademizin arkasındayız. Şile iradesine sahip çıkıyor. Şile'nin denizini, doğasını görenler, Şile'ye uzaktan bakanlar sanmasın ki burası CHP'nin kalesi. 3 dönemdir burayı Adalet ve Kalkınma Partisi yönetiyordu. Biz milletin verdiği karara bir şey demedik. Dönüp de Şile'ye kafa tutmadık. Kendimiz daha iyisini yapmalıyız dedik. Örgüt olarak kucaklaşmalıyız. Milletin sesini dinlemeliyiz dedik. Sizin bir evladınızı, benim adaşımı aday gösterdik. 2 kişiden birinin oyunu aldık. Son seçimlerde Şile'de destan yazdık. Şimdi o Şile'nin seçtiği belediye başkanını maalesef bugün cezaevinde ziyaret ettim. Benim adaşımın, Şile'nin başkanının, sizin evladınızın, Özgür Başkan'ın size selamlarını getirdim Şileliler. İş aslında o kadar kara mizah ki bugün Özgür Başkan'la Silivri'de konuştuk. Diyor ki geldim 1,2 milyar lira bütçeli belediyeyi 1 milyar borçla teslim ettiler. Teftiş kurulunu görevlendirdim. 5 yılda 30 dosyada 580 milyon liralık usulsüzlük tespit ettiler. Bunları çıkardım. Ekim 2024'te gözlerinin içine bakarak bütün belediye meclisine anlattım. Kimse bir şey demedi. Ancak savcılık da alıp bu dosyaları harekete geçmedi. Ama bir örnek söyleyeyim dedi. 30 dosyadan bir örnek. Kendisinden önceki belediye başkanı, parkecilik yapan birisi, yeni belediye binasına giriyor, parkeleri beğenmiyor. Diyor ki 3 boyutlu motifli parke alınacak. 720 bin liralık parke alınıyor. Fatura kayda giriyor. Ödeme yapılıyor. Bakın
O gün Özgür Başkan söyledi. Bugün bana söyledi. Yarın bütün Şile'yi o belediye binasına, faturası kesilmiş, 720 bin lirası tahsil edilmiş belediye binasına 3 boyutlu motifli parkeleri aramaya davet ediyorum. Yok öyle bir şey. Fatura var, parke yok. Bakın 30 dosyadan bir tanesi sadece bu. Hodri Meydan. Bir tane savcı. Hani İstanbul'a siyasi bir mevkiden yollanan seyyar giyotin önüne geliyor. AK Parti'nin dönemi. Geç onu diyor. Bana son 6 yılı getir diyor. Doğruyu değil, Ekrem'e iftira atan varsa onu anlat diyorlar ya. Buradan AK Parti'nin, MHP'nin Şileli üyelerine, seçmenlerine sesleniyorum. Benim düşmanım değilsiniz. Harcanan, çalınan para hepimizin parası. Açık söylüyorum. Ben Özgür Başkan'ın sorulan soruları gördüm. Kendisine bir gizli tanıkla iftira etmişler. Ona verilen cevapları gördüm. Ama bilhassa kendilerine soru sorulan herkesin başkanın bundan haberi yok dediğini gözümle gördüm. Hatta bir video kaydında başkandan sevgili annesine küfrederek bahsedip bu işlerden haberinin olmadığını tescil ediyorlar. MHP'nin, AK Parti'nin, Şile'nin MHP'lisi, AK Partilisi. Özgür ortada. Hırsızın partisi olmaz. Büyük bir özgüvenle söylüyorum. Eğer bu operasyonda herhangi bir yerde bir yolsuzluk varsa yapan CHP'liyse de Allah belasını versin, AK Partiliyse de belasını versin. Ama kimse pırıl pırıl evladımıza ne diyorlar? Su gibi duru, süt gibi tertemiz evladımıza varıp da sırf siyasi amaçlarla geçen hafta gördünüz. Bir yer değiştirme, bir hamle, 3 dönem yönetip bezdirdikleri, bu sene belediyeden gittikleri, alamadıkları yetkiyi oyunlarla almak için belediye başkanımıza iftira edip onun hakkını yiyip sizin oyunuzu gasp etmeye çalışıyorlar. Buradan açıkça söylüyoruz. Bu oyunlar bir tarafta dursun. Ama geçmiş dönemden 30 tane dosya dururken tek bir TL'lik kusuru olmayan Özgür Başkanımızı ve Şile'nin iradesini size yedirmeyeceğiz darbeciler. Size yedirmeyeceğiz. Maalesef memleket yoksullukta, gelir adaletsizliğinde Avrupa birincisi. Milleti adaletsizlikte eşitlediler, yoksullukta eşitlediler. Biraz önce aşağıdan burayı takip ediyordum. Emekliler burada, asgari ücretliler burada, esnaflar, balıkçılar, köylüler burada. Yüzü gülen yok. Maalesef 16 bin liralık emekli maaşına emeklileri mahkum ettiler. 2002 yılında ilk geldiklerinde 8 çeyrek altın alan en düşük emekli maaşı şimdi 2 çeyrek altın alıyor. Emekçileri 22 bin lira asgari ücrete mahkum ettiler. Seçimden önce yılda 4 kez ayarlama dedikleri asgari ücrete 1 kuruş zam yapmadılar. İlk kez açlık sınırının altında ilk çekildiği ay bile
açlık sınırının altındaki bir asgari ücretle emekçilerimizi muhatap ettiler. Ülkenin kira ortalaması 25 bin lira. İstanbul'un 30 bin lira. Bu verdikleri maaşla ya ev tut, aç kal, ya karnını doyur, sokakta kal diyorlar maaş ödedikleri vatandaşlarımıza. Ama kendileri 2 maaşı, 3 maaşı, 4 maaşı alıyorlar. En güzel yerlerde kalıyor, milletin sırtından geçiniyorlar. Buradan açık ve net bir şekilde söylüyorum. Hiç kaçarı yok. Hiçbir yere kaçamayacaksınız. O sandık gelecek. Millet koşa koşa sandığa varacak. Bugün içeride tuttuğunuz adayımıza kavuşacak. Ekrem Başkanı Cumhurbaşkanı yapacak. O günden sonra bakan evlatlarının dönemi bitecek, vatan evlatlarının dönemi başlayacak. Şöyle yapalım mı? Şöyle yapalım. Biz burada eylem yapıyoruz. Eylem olunca slogan olur. Sloganı da hep beraber atmak lazım ama biz şöyle yapalım. Gün gelecek, devran dönecek, AKP, AK Parti halka hesap verecek deyince Tayyip Bey çok memnun oluyor. Diyor ki oh çok iyi oldu. Niye? 12,5 milyon, bir ara 13 milyon üyesi vardı AK Parti'nin. Şimdi bunlar böyle deyince diyor, adam açsa da, yoksulsa da, işsizse de, mağdursa da bu sloganı duyunca kızgın meydanların bu sloganını biz de üyeyiz, gelince bize de bir şey yapar diye korka korka, istemeye yine bize oy verecekler diyor. Buradan AK Parti ve MHP'liye ben biliyorum nasıl üye yapıyorlar. Özellikle AK Parti için söylüyorum. Sosyal yardım istiyorsun, üye olmak şart. Oğlan mülakata girecek, üyelik var mı diye soruyorlar. Torun polis olacak, üyelik soruyorlar. Bazen haberin olmadan kimlikleri topluyorlar, üye yapıyorlar. Veya olur ya iyi olsun diye kaydoldun ama açlığı, yoksulluğu, işsizliği gördün pişmansın. Hiç korkma. Bu meydanın, bu partinin, bilhassa Ekrem Başkan'ın, Özgür Özel'in, hiçbirimizin AK Partili ile MHP'li ile derdi yok. Dünya kadar akrabam var. 2002 yılında AK Parti'ye oy vermiş Manisa'nın Hacaliler köyünde. Hepsi bin pişman. Size buradan söz veriyoruz. Elbette hesap verecekler. Hırsızlar, yolsuzlar, darbeciler, iftiracılar hesap verecek. Asla ve asla AK Parti'nin, MHP'nin, AK Parti ve MHP'nin üyeleri, namuslu hemşehrileriniz, normal vatandaşlar, emekliler, esnaflar, asla onlarla işimiz yok. Devri sabık yaratmayacağız. Aksine kutuplaşmayı bırakıyoruz, kucaklaşmaya geliyoruz hepinizle, kucaklaşmaya. O yüzden şunu açık söyleyelim. Bu AK Parti'nin dönemi tam olarak bir kara düzen dönemidir. Kara düzen dediğin iyi hazırlanmamış, rastgele başlanmış, kötü götürülen ve sistemin kötü yerleştiği bir düzendir. Adını AK koyanlar, Erdemliler Hareketi diye yola çıkanlar bugün Türkiye'yi kara bir düzenle muhatap etmişlerdir. Bugün AK Parti'nin üyesi de olsan işsizsin,
açsın, yoksulsun. Çünkü o kara düzenin seçkinlerinden bir tanesi sen değilsin. Sen kara düzenin sömürdüklerindensin. Sen Piriket evden gariban oğlunun işi yok, uzman çavuş eder, eline kına yakar yollarsın. Sonra bir cahilce iş yüzünden bir mağarada doğru düzgün ölçüm yapmadan, tedbir almadan sokarlar, al bayrakla evin önüne yollarlar. Anası bayılır anasına iğne yaparlar. Babasına telkinde bulunurlar. Varsa kardeşi bir işe koyarlar. 15 gün sonra kimse dönüp bakmaz. Bu kara düzende 8 çeyrek altında zor geçinen emekliyi 23 yıllık iktidarın sonunda 2 çeyrek altında geçinmeye zorlarlar. Bu kara düzende mülakat yaparlar. Listelerde adı olan seçkinler seçilir. Vatandaşın evlatları elenir. Bu kara düzende para puldur. Bulgaristan'dan gelir, levayı bozdurur, Edirne'yi kaldırır götürür. Sarp sınır kapısından gelir, parayı bozdurur, senin bakamadığını çuvalla götürür. Bu kara düzende vatanın evlatları hizmetkar olmuştur. Bakanın evlatları en tepede kibirli oturur olmuştur. O yüzden bu AK Parti'nin getirdiği milletin helal oylarıyla zamanında destek aldığı, seçimde yüzünü döndüğü, seçimden sonra arkasını döndüğü bu millete dayatılan bu kara düzenle hep birlikte mücadele edeceğiz. Ve şuna inanın ki sandık gelecek, kara düzen bitecek, AK Parti'nin kara düzeni, saray düzeni gidecek. Bu millet AK Partililerden değil ama darbecilerden hesap soracak. Darbecilerden hesap soracak. Şimdi değiştirdi kanalı. A Haber'e geçti. Bizim mitingleri izliyormuş her akşam. Bu AK Parti hesap verecek olunca keyifleniyormuş. Oh bizimkiler yine bize mecburen oy verecek. Bu hükümet istifa, Tayyip istifa, diplomasız Erdoğan. Bunları duyunca A Haber'e geçiyormuş. Dur. Hep beraber bir şey yapalım. Şimdi şöyle yapalım. Diploma işine de bakarız da bu kadar aç bırakan, açıkta bırakan, yoksul bırakan, darbe yapan ve bu kadar acımasız olan Mehmet Murat Çalık kardeşime bu zulmü yapan, örneğin Muhittin Böcek şu anda 13 belediye başkanımız tutuklu. Birisi de Muhittin Böcek. 105 gün Covid'den komada yatmış. 85 gün entübe olmuştu. Oradan Antalya'nın dualarıyla kurtuldu. Cumhuriyet tarihinde Antalya'yı 2 kez üst üste kazanan tek belediye başkanı oldu. Hem Covid'den hem diğer hastalıklardan çeşit ilaç kullanıyordu. Şimdi olmuş bir günde resmi, yani Antalya'daki cezaevinin revirinden günde 14 tane hap içiyor. 14 tane hap içiyor. Buradan hem Mehmet Murat Çalık'a hem Muhittin Böcek'e hem bütün hasta tutuklu ve hükümlülere hem de evlatları çocuklarından ayrı tutulan annelere ve babaları için rehin tutulanlara, adına kurban olduğum Mustafa'ma, hepsine bir kuvvetli alkış yollayalım.
memnunu olmayan bir kara düzen. Bu düzen herkesin, içindeki herkesin sömürüldüğü, bir avuç insanın sömürdüğü bir kara düzen. Polisler zam istiyor, mesai istiyor, tazminat istiyor, duyan yok. Gece gündüz çalıştırıyorlar. Emeklerini sömürüyorlar, haklarını vermiyorlar. Atanmayan öğretmen de, iktisadi idari bilimlerden mezun olanlar da, spor okullarından, besyolardan mezun olanlar da polis oluyorlar ve zulmün bir tarafında oluyorlar. Sonra bir gün bir meydanda gençlerin karşısına onları dikiyorlar. Bu tarafta vatan evladı, bu tarafta vatan evladı. Emekli astsubaylar, binbaşılar haklarını istiyorlar, alamıyorlar. Staj, çıraklık mağdurları, emeklilikte adalet bekleyenler, memurların sözleşme görüşmeleri geldi. Şimdi memur sendikalarının yandaşıyla anlaşıp memurları çırak çıkarmaya çalışanlar var. Hala 600 bin kamu işçisinin çerçeve protokolünü yapmadılar. Türk İş Başkanı'na başka kağıt yazıp gösterdiler. Mehmet Şimşek'e gidip döndüler. İkinci 6 ay enflasyon da vermeyiz. Mehmet Şimşek'in niyetlendiği enflasyonu zam olarak veririz dediler. Bugün Türk İş duyduk ki meydanlara çıkıyor. Kötü yaptıklarında kötü dedik. Eleştirdikleri, yanlış yaptıklarında eleştirdik. Ama ister disk olsun, ister Türk İş olsun, ister hak iş olsun, emekçinin haklı talepleri için madem ki meydana çıkmaya karar verdiler, madem ki diyorlar Ağustos ayında 500 iş yerinde grev var, buradan bütün emekçilere sesleniyorum. Hiç korkmayın, arkanızda millet var. Biz varız, sizinle birlikte meydanlardayız. Sözüme kıymet veren herkese, Ekrem Başkan'ın sözüne kıymet veren herkese, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyelerine, seçmenlerine, Türkiye'nin bütün demokratlarına, bütün hak arayanlara sesleniyoruz ki mutlaka birlikte kazanacağız. Ağustos ayında eylem yapan işçilere ve memurlara sahip çıkın. Onlarla birlikte olun. Hep birlikte kazanacağız. Unutmayın ki işçi kurtulmadan emekli kurtulmayacak. Öğrenci huzur bulmadan polis huzur bulmayacak. Esnaf kurtulmadan köylü kurtulmayacak. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber? Kurtuluş yok. Çalın bakayım varsa.
Özellikle teşekkür ediyoruz. Şarkıda fırsattan istifade meydana gelen kırlangıçları, yelkenleri indiriyoruz. Hele hele CHP örgütü yarın yazı gelir hemen ilçe başkanına. Oradaki dost partimizi de biraz kenara alalım. Çok rica edeceğim. Arka tarafa ayıp oluyor. Arka tarafa ayıp oluyor. Bütün herkes indirsin. Değerli dostlar, değerli Şileliler. Bu Cumhuriyet hükümet sistemiyle başımıza gelen kara düzenden en kısa zamanda kurtulmamız lazım. Karanlık bir gecede mühürsüz oylarla geldi bunlar. Denetimsiz bir sistemle bütün gücü tek adamda topladılar. Kimsenin gözünün yaşına bakmadılar. Kara düzen usulsüzdür, temelsizdir, keyfidir, bozuktur. Adeta gecekondu gibi bir gecede gelip memleketin başına kabus gibi konmuştur. Kara düzen AK Parti'nin düzenidir. Adı aktır, getirdiği düzen karadır. Cumhur İttifakı'nın bir araya geldiği o referandum gününde hileyle, desiseyle ve bu milletle alay ederek Atalan Üsküdar'ı geçti diyerek gelmiş, o günden beri kadına iyi gelmemiştir. Kadın cinayetleri misliyle artmıştır. Çocuk istismarları artmıştır. Orman yangını artmış. Ormanda yaşayan börtü böceğe, hayvana da, o ormanın ağacına da söndürmeye giden emekçiye de iyi gelmemiştir. Bu kara düzen eninde sonunda işi gücü bir avuç azınlığı, devleti ele geçirmiş açgözlü bir takımı zenginleştiren, icap edince milli duyguları sömüren, gerektiğinde herkese terörist diyen, işine geldiğinde tükürdüğünü yalayan, dönüp terörist başı dediğiyle düzen kurmaya çalışan bir düzendir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak dün de bugün de Türk'ün de Kürt'ün de seçtiğine, seçme hakkına saygılı olduk. Lazını, Çerkezini, Sünnisini, Alevisini, Arap'ını, Arnavut'unu ayırmadık. Bugün birileri gelip de iki lafın başında Kürt, Türk, Arap, Türk, Kürt, Arap diyerek bir partiyi Türklerden, bir partiyi Kürtlerden, kendisini de Araplardan mesul sayıp Orta Doğu projesine geri dönüp çeşitli planların içine girdiyse karşısında en güvenli çatıyı kuran ve o çatının altında 100 yıldır bu ülkeyi kucaklayan Cumhuriyet Halk Partisi vardır. Cumhuriyetin muhafızları, Cumhuriyetin aşıkları vardır. Son günlerde yıllardır arkasında durduğumuz, Kürt sorunu çözülecekse mecliste çözülecek dediğimiz bir komisyon üzerinden, efendim CHP girmesin, korkarız kandırılır, öyle olur böyle olur. Buradan büyük bir özgüvenle Şile Meydanı'ndan sesleniyorum. Kimse CHP'nin olduğu yerden değil, olmadığı yerden korkun, olmadığı yerden. Partinize güveniyor musunuz? Bana güveniyor musunuz? Özgür Özel'in olduğu, Cumhuriyet Halk Partililerin olduğu hiçbir yerde değil, Cumhuriyet'in kolonlarını kesmek, kolonuna çivi çaktırırsak şerefsiziz. Çivi çaktırırsak. Tayyip Efendi bizi dışarıda bırakmaya, kullandığı kötü üslupla tahrik etmeye, bu işin dışında tutmaya
içeride hayalini kurduğu bir üçlü ittifak kurmaya kalkıyor. Ama anında yalanlamalar geldi. Bu millet kışı atlatır ama yediği ayazı unutmaz. Yediği ayaz. Açıkça söylüyoruz. Onun hayalleri anda kırık not almış, zayıf not almış, sınıfta kalmış birinin kopya çekme çabalarıdır. Öyle bir haldedir ki ahlaki üstünlük bizde, psikolojik üstünlük bizde, çoğunluk enerjisi bizde. Tayyip Erdoğan 28,5'tan 29 almış, sınıfta kalmış, kopya çekmeye uğraşıyor. Bir tarafta Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, sosyal demokratlarıyla, muhafazakar demokratları, milliyetçi demokratları, Kürt demokratları, liberal, sosyalist demokratlarıyla tümünün, Türkiye'nin tüm demokratlarından oluşan Türkiye İttifakı var. Öbür tarafta ittifak ortağıyla birlikte %35'lere düşmüş. Kendisi 28,5'tan 29 Tayyip üçlü ittifakın peşinde. Onu orada ne yalnız başına bırakacağız, istediği gibi at oynatsın, ne de bu ülkenin kodlarıyla oynatacağız. Biz buradayız. Barışın da temenni, barışın da güvencesi olan, kardeşliğin de güvencesi olan, mücadelenin de güvencesi olan, icabında meydan meydan direnen, sokak sokak direnen, icabında mecliste mücadeleyi veren Atatürk'ün partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne güvenin. Ve şundan herkes emin olsun ki Cumhuriyet Halk Partisi sadece kendi partisinin değil, kendi partisindeki kişilerin değil, bu ülkede kendisine oy versin vermesin herkesin hakkının, hukukunun güvencesidir. Şu Cumhuriyet Halk Partililerin bu meydanlarda verdiği mücadele kendileri için değil, ülkenin geleceği içindir. Gösterdiğimiz direniş Ekrem Başkan'a koltuk arayışı değil, bu ülkeye hakkaniyetli, namuslu, dürüst, Gazi Mustafa Kemal'in cumhuriyetine yakışan bir cumhurbaşkanı arayışıdır. Senkronizasyon sorunumuz var. Cumhurbaşkanı İmamoğlu. Cumhurbaşkanı İmamoğlu. Cumhurbaşkanı İmamoğlu. Cumhurbaşkanı İmamoğlu. Bir de şöyle bir sorunumuz var. Demin çok güzel siz kurtuluş yok tek başına yatınca ben de gaza geldim. Uzun mitingler gibi şarkıyı çaldırdım. İki şarkı şimdi çok yakın olacak ama Ekrem Başkan bugün çıkarken dedi ki Şile'den bir yiğidim aslanım dinler miyiz? Yakın bakalım o zaman ışıkları, yakın ışıkları. Ekrem Başkan ve Türkiye'nin dört bir yanında
mezarımıza yatan bütün yiğitlerimize, bütün aslanlarımıza gitsin. Ne bir haram lokma yiyip ne bir cana kıyanlara gitsin. Tefek yolları arıdan sızıdan tutmaz eller. Ne bir haram yedi, ne cana kıydı, ekmek kadar temiz, su gibi ayrı. Bir daha. Harikasınız. Volkan Konak söyledi, Allah gani gani rahmet eylesin. Maçkalı Volkan Konak'tan Maçkalı Mehmet Murat Çalık istiyor diye Ekrem Başkan ve bütün yiğitlerimize söyledik. Teşekkür ediyoruz. Allah nazardan saklasın. Şile bir rekor kıracak. Bugün hiç bayılan olmadı. Bunun kötü tarafı, ilk bayılanla birlikte Covid'de hayatlarını hiçe sayıp bizi yaşatmak için yaşamlarını ortaya koyan sağlık emekçilerine hep diyorlar diye hakkınız ödenmez. Sonra da haklarını ödemediler. Sağlık emekçilerine teşekkür ediyorduk. Bu sefer bayılan yok ama yürekten bir alkış. Güvenliğimizi sağlayan polislerimize bir alkış. Bu güzel şarkıda klibi çekti. Gece boyunca hazırlayacaklar. Yarın like yapacaksınız. Drone operatörüne, kameramanlara, bütün emekçilere bir alkış. Ve maalesef bu iktidar ülkeyi kolay ölümler ülkesi haline getirdi. Biraz önce söyledim. Hepimiz gittik askere ve göze aldık ölmeyi. Ölenler şehit oldu, gazi olanlar oldu. Bizim gibi dönenler geldi, bugünlere kavuştu. Ama şimdi bir mağarada zehirlenerek ölenler ya da güneşin altında sıcak çarparak ölenler
tedbirsizlikle ölenler ya da orman yangınıyla mücadele ederken eğitimsizlikten, tedbirsizlikten, araç gereç eksikliğinden ölenler. Son 3 ayda sadece 22 tane, son 3 ayda tam 22 sadece asker öldü, sivil kayıplar hariç. O yüzden hepimiz çok üzülüyoruz. Mehmetçiğe, Türk Silahları Kuvvetleri'ne, görev yapan her birisine yürekten, kalpten bir alkış yolluyoruz. Hepsi bizim evladımız. Birileri polisi, askeri, jandarmayı, arka bahçesi, emir kulu sanıyor. Hatta kendine oy deposu sanıyor. Örneğin 3 dönemdir kazandıkları AK Parti'yi %52 ile kazandık. Artık kale siyaseti bitti. Kale diye bir şey yok. Şu caminin minaresinden ezan okuyan müezzin var. Oy zamanı millete derler ki CHP'ye oy vermeyin, ezanı dindirecek, vatanı böldürecek, bayrağı indirecek. Şu müezzin abimin, içerideki imamın, vaaz görevlisinin sendikal haklarını vermezler. Onunla ilgili mücadeleyi de Cumhuriyet Halk Partisi yapar, promosyon haklarını söke söke alır. Cumhuriyet Halk Partisi müezzininden polisine, mühendisinden çiftçisine, emekçisinden emeklisine Türkiye'nin partisidir. Türkiye'nin partisi. Bunun için ormanlar yandı, ciğerlerimiz yandı. Damacanayla, suyla yangın söndürmeye çalışan insanımız, tekeri patlak tankerle su taşıyan köylümüz, tişörtüyle yangının arasında kalan işçimiz var, gönüllümüz var. Ama ne yok? Milletin yanında duran bir devlet yok. Türkiye'de şu anda bir devletsizlik krizi yaşıyoruz. Yaşadığımız her krizde, her afette iktidar koltuğu boşmuş gibi millet kendini korumak zorunda ya da kendini yalnız hissediyor. Orman yangınlarında asıl sorumlu Orman Genel Müdürlüğü olduğu halde, hatta belediyeler izin yokken ormana bile giremediği halde yalana sarılmış, yalana sığınmış iktidar fırsatını bulduğunda belediyeleri bile suçlayacak hale geliyor. Oysa orman yangınlarının önlenmesi, yangına etkili müdahale edilmesi, sonradan diğer çalışmaların hepsinin yapılması Orman Genel Müdürlüğü'nün görevi. Yaparlar mı? İmkan olsa aslanlar gibi yaparlar. Ama Orman Genel Müdürlüğü son 3 yılda güçlenmesi lazım ya. 2300 personel kaybetmiş. 29.000 kadrosu şu anda boş durumda. Kendisine bütçeden ayrılan paranın yangınlar için %38'ini kullanmış. Araç yok, uçak yok, ekipman yok. Ama Mehmet Şimşek bütçeyi bırakmadığı için cayır cayır ormanlar yanarken bir taraftan para yok diyenler, bir taraftan 19 Mart darbesinden bugüne kadar 3000 tane uçağı alabilecek parayı cayır cayır yaktılar. Cayır cayır yaktılar. Şu anda devletsizlik krizi had safhada. Bir yanda yeni doğan çetesinin acısı zihinlerde ama sorumlu bakan duruyor. Kartalkaya yangını yargılaması birincisi yapıldı. Yüreklerimiz yanıyor. Sorumlu bakan duruyor. Diğer tarafta Kartalkaya'yı hemen açığa çıkaracağım diyen İçişleri Bakanı'nın verdiği sözler ortada duruyor. Ama her şey bir yana, evlere şenlik, bir TikTokçu Hakan var, biliyor musunuz? TikTokçu Hakan. Kim bu? Bu güya Dışişleri Bakanı. Ülkeyi
nereyi tutsanız elinden kalıyor. Bu Bogota'da hazırlanan İsrail'e yaptırımlar içeren bildirgeyi imza attırmamıştı. Çünkü korktular. İsrail'le ticaretin, deniz ticaretinin kat'i bir şekilde yasaklanmasından korktular. İsrailli katillerin Türkiye'de de yargılanacak olmasından korktular. Geçen sefer nasıl Mavi Marmara'dakileri sattılar, Türkiye'deki davaları düşürüp ezberden kendileri bir tazminatta anlaştılar. Bu sefer de İsrail'le ters düşmekten korktular. Biz bunu söyleyince dedi ki uluslararası deniz anlaşması var. Biz o deniz anlaşmasının bazı maddelerine karşıyız. Bu maddeler Yunanistan'ın 6 milini 12 mil yapar. O yüzden atmadık. Oysa Ege dışında her yerde UNCLOS anlaşmasını uyguluyorsun dedik. Bak başka ülkeler şerh koymuş, sen de koyaydın dedik. Utanmadan bize Yunan'ı tutuyorsun dedi. Asabımızı bozdu. Gerekli cevabı verdik. O günden sonra Türkiye ayağa kalktı. Nasıl yaparsın diye. Ne oldu biliyor musunuz? Bu TikTokçu bakan sanki söylediklerini söylememiş gibi tükürdüklerini yaladılar. Aynen dediğim gibi anlaşmaya şerh koyup altına imza attılar. O gün Cumhuriyet Halk Partisi'ne Yunan tezini destekliyorsun diyen Hakan Fidan, ne dedim sana, ne dedim sana, bu millet bunu yutmaz, alnını karışladı, senin alnını karışladı. Hiç kimseye bu milletin sırtında daha fazla yüke, damarında keneye ihtiyaç yok. Kimseye hak etmediği itibarı tanımayacağız. Bu kağıttan kaplanları millete tanıtacağız. Bu TikTokçu bakan Suriye'ye 4 kişi gönderirim, Türkiye'ye 8 bomba attırırım, işi hallederim deyip de yakalanan MİT Başkanı budur. Kendi sağlığını koruyan MİT Başkanı iken beni zehirlediler deyip kendisine mağduriyet ararken Milli İstihbarat Teşkilatı'nı rezil eden muhteris budur. 15 Temmuz'da haberi olmayan, Cumhurbaşkanı'na haberini dayısı verdiği, 15 Temmuz'da yemek yiyen, tabağı sıyıran, o sırada memleketi FETÖ'cülere bırakan budur. MİT personelinin kimlik bilgileri bunun döneminde çalınmıştır. MİT başkanlığından sonra Tayyip Erdoğan emriyle Dışişleri Bakanlığı'na alınmıştır. Bakanlıkta 100 yıldır olmayan olmuş, Türk Cumhuriyetleri, Türkiye Cumhuriyetler Kuzey Kıbrıs'ı tanıyacaklar diye beklerken gidip Güney Kıbrıs'ı tanımışlardır. Güney Kıbrıs'ı tanıyıp oraya büyükelçi görevlendirmişlerdir. Bunu Trump ve Putin'i Ukrayna için Türkiye'de buluşturacaktı. Tık yok. ABD elçisi Türkiye'ye hakaret ediyor. Osmanlı millet sistemi gelsin diyor. Tık yok. Barak İsrail'e ulus devletler tehlikedir deyip Türkiye bölgenin tek ulus devleti Türkiye'yi hedef alıyor. Tık yok. Trump Gazze'yi boşaltacağım, otel yapacağım diyor ve orada kumarhaneler açacağım diyor. Tık yok. Filistin'de Ayşe Ezgi öldürülüyor İsrail askerleri tarafından. Tık yok. Amerika'da Rümeysa Öztürk tutuklanıp cezaevine atılıyor. Tık yok. Ama Dışişleri Bakanı'nda varsa yoksa TikTok. Böyle
Sayın Bakanım buraya bakalım. Bakıyor. Eli cebe koyalım koyuyor. Saati gösterelim, az vaktiniz kaldı demiş olalım. Sallı saati gösteriyor. Oradan Kurtlar Vadisi basıyorlar. Oradan karizmatik bakan yaratıyorlar. Dün dedim gençlerin çok hoşuna gitti. Bak TikTokçu, papucumun TikTokçusu. Böyle Dışişleri Bakanı olmaz. Böyle Dışişleri Bakanı olmaz. Papucumun TikTokçusu seni. Şimdi son bir uyarıda bulunuyorum. Çünkü biz söyleyince yapmaya başladı. Bıraksaydık UNCLOS anlaşması imzalanmamıştı. İsrail'le ticaret devam ediyordu. Bizimki de ufka bakarak TikTok çekiyordu. Şimdi uyarıyorum. Amerika'nın Türkiye'deki büyükelçisi Barak. Bu nasıl bir büyükelçi anlayamadık. Ancak bu sefer de çıktı 10 gün önce. Zengezur koridorunu Amerikalı bir şirkete verin 100 yıl işletsin dedi. Bugün de aynısını Trump teklif ediyor. Bunlar susuyor, sessiz kalıyor. Zengezur koridoru Azerbaycan'la Nahçıvan arasında geçişi sağlayan, Türkiye'nin Nahçıvan üzerinden Azerbaycan'la doğrudan geçişini sağlayan, Rusya, İran ve Çin'le olan ilişkilerde Kafkaslar üzerinden Türkiye'yi güçlendiren, Türkiye'nin yumuşak güç dediğimiz etkili etkinliğini, kavgasız gücünü pekiştiren en önemli kanalken, nasıl oluyor da Türkiye'nin Amerika Büyükelçisi bunu Amerikalı şirkete verin diyor, Trump bunu tekrar ediyor, TikTokçu susuyor, onu atan Erdoğan susuyor. Buradan bir kez daha uyarıyoruz. Hem Azerbaycan'ın hem bizim hem Kafkaslardaki tüm Türkiye Cumhuriyetlerin menfaatlerini 100 yıllığına bir Amerikan şirketine satamazsınız, sattırmayız, sattırmayacağız. Ve bugün işine bak kardeşim. İşine bak kardeşim, işine bak. Bir şey konuşuyoruz. Ben de seni seviyorum. Ben hepinizi seviyorum. Sağ olun, var olun. Bugün Silivri'de çok arkadaşı ziyaret ettim. Ama elime 4 tane mektup geldi. Bugün hızla arkadaşlarımız yine gittiler. Haftaya ben de gideceğim. Ama geçen 100. gün, 100 kara gün eylemini yaptığımız günün akşamında Saraçhane'de toplandığımızda orada toplanan gençlerden Zeynep, Büşra, Göksu ve Hatice Kübra şu anda Silivri Kadın Cezaevinde yatıyorlar. Onlara buradan en kuvvetli dayanışma alkışını yapıyorum. Bir Şişli uğuru var. Hem onlar için hem de diğer cezaevlerinde yatan üniversite öğrencileri için Şişli uğuru yapıyoruz. Şişli'de hep birlikte yaptık. 2 güne kalmadı. Hepsi tahliye oldular. Buradan hep birlikte gençlere özgürlük diyeceğiz. Gençlere! Özgürlük! Gençlere! Özgürlük! Gençlere! Özgürlük! Gençlere! Özgürlük! Zeynep'e, Büşra'ya, Irmak'a, Göksu'ya, Hatice Kübra'ya selam olsun. Gençlere! Özgürlük! Gençlere! Özgürlük! Gençlere! Özgürlük! Gençlere! Özgürlük! Gençlere! Özgürlük!
Çok teşekkür ediyorum. ...19 Mart darbesinin üzerinden tam 33 gün geçti. Tek bir iddiayı ispat edemediler. Bir kuruşluk yolsuzluk bulamadılar. Hatırlayın, dediler ki 560 milyar lira rüşvet alındı. Çıktı ki 6 yıllık toplam bütçe 490 milyar lira. Bunun içinde %60'lara varan personel gideri, asfaltı, benzini, mazotu, gemileri, trenleri, her şeyi, bütün hizmetleri 490, çalınan para 560 dediler. Bir delikli kör kuruşu ispat edemediler. Ekrem Başkan'ın lüks arabaları diye gösterdiler. MHP'li milletvekilinin çıktı. Kasadan dolarlar çıktı diye gösterdiler. TikTok video çıktı. Mustafa Akın'ın kasasından 48 kuruşun, Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin kasasından belediyenin mührü çıktı. Bunun dışında hiçbir şey çıkmadı. Ne yalan attılarsa geri tepti. O günden bugüne her türlü yolsuzluk iddiasında bulunanların lüks bir villada oturduğu, villanın bugünkü parayla 50 milyona tadilat yaptırıldı. Bugün bir emekli öğretmenin 30 yıl çalışmış 1 milyon üyesi aldığı, seyyar giyotinin oturduğu lojmana 56 milyon lira sadece tadilat yapıldığı ortaya çıktı. Bu kadar haksızlık varken, bu kadar adaletsizlik varken soruyorum size, delil var mı? İspat var mı? İddianame var mı? Bu yalancılara inanan var mı? Ekrem Başkan'a inanan var mı? Şunu bilin, o 90'larda beyaz toroslarla korkutanlara inat, onlara teslim olmayan bu millet, şimdi Çağlayan'ın ak torosçularına da teslim olmayacak. Siz bugün buraya gelerek, bizimle birlikte olarak, aslında nasıl bir cesareti, nasıl bir dayanışmayı, nasıl bir kararlılığı ortaya koyduğunuzu dosta da gösterdiniz, düşmana da gösterdiniz. Şimdi 3-5 savcıyla yol yürüyenlere karşı milyonlarla birlikte yol yürüyenler, sokağa çıkamayan, pazara gidemeyenlere, serin salonlarda kendi atadıklarından alkış bekleyenlere karşı yazın ortasında, bu sıcakta, bu meydanda toplanan, Şile'den fazlasını toplayanlara helal olsun, teşekkür ediyorum. Her birinize selam olsun. Bir zorlu yürüyüşü birlikte gerçekleştiriyoruz. En zoru şu, evet, gençliğimiz var, inancımız var, harika bir adayımız var ama Silivri'de tutsak, bunun için bir inanca, bir gayrete, bir dayanışmaya ihtiyaç var. Soruyorlar, Ekrem İmamoğlu Silivri'de Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Buradan ilan ediyorum. Cumhurbaşkanı adayı sen olacaksın, sen! Gözünün içine baktıklarım, siz olacaksınız. Her sabah yataktan Ekrem Başkan çıkana kadar Cumhurbaşkanı adayı olarak kalkmaya hazır mısınız? Onun yerine çalışmaya, konuşmaya, komşuya, arkadaşa, akrabaya, iş yerindeki yanında çalışana her şeyi anlatmaya, Cumhurbaşkanı adayı olarak koşmaya, çalışmaya var mısınız? Hep birlikte yola çıkıyor muyuz? Birlikte yürüyecek miyiz? Hedefe varacak mıyız? Ülkeyi bir kez daha kurtaracak mıyız? Cumhuriyeti
yeniden kuracak mıyız? O cumhuriyetin başına Ekrem İmamoğlu'nu oturtacak mıyız? Hazır mısınız? O zaman yürüyelim arkadaşlar.